Welcome to school two. Help me, bro. So, see, this 100,000 naira. Thank you, boss. Thank you. Thank you, sir. Jesus is Lord. You no get the money, I don't have. I don't have. Jesus is Lord. You kill am once, your mind go settle. Shut up. Make I kill person wey dey borrow me money. Shut up, eh. Shey you get money to pay? One point something million. Me, I never do that kind thing before. See, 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 make I tell you something. I get one babalawo wey go help you. Make we go there. Make we go. Ah. I never do this kind. Hey! You know you can be prosecuted for that. They are three. Wash them inside water and spring the water on his path. Immediately he cross that water, cross to the other side. What? Funke? Apostle will hear of this. What? Funke? Just say this guy dey house. Make e no be say person go waste this thing o. Make I check whether e dey house. Yeah! Yeah! Jesus is Lord. This world is not my home. I'm just a School two.